Anita sa bukid atong soroyon. Dagan siya dalang taon, punta dito hapon, bisan asa paingon. Pagmata sa buntag dili nakuhaon, ang muta sa mata kay bahala na. Magkape dayon ta ay hata mularga, magsuroy-suroy na murag walay ugma. Adto ta sa suba dito ta mamingwit, aron makakuha dayon tagpait. Bisan asa bisan kinsa ang imong kauban, ang importante dili ta mapasmuhan. Anita sa bukid, kawalag kalaay, hangin na mulabay, kung nabas inyo habay. Anita sa bukid